Health and Safety in Workplace i topik ki nou pou adrese ozordi dan topik konversasyon. E ozordi, pour ed mwan fer sa e pour benefis osi dan lakour, nou zwenn avek reprezantan Departman Lanplwa ki'n zwenn mwan, Miss Stephanie Boniface, ki pou zwenn mwan, ki nou pou koz en pti pe lo la ozordi. Bomaten, bonzour Miss Stephanie. Bonzour Carol. Konman sa va? Ase byen, mersi. Ou balans latet, ou a dir ou pa konnen si ou sa, konmsi ki'n arive pandan wikenn, akonte. Non, wi, ou konnen wikenn, mannyer i ete, bann mouvman, mouvman laba. En pti moman ou bat lizye, Lendi in arive. Ta i fer, se lo kou, mon fek pe dir sa, ta pe fer. Lendi ou Sanmdi midi, ou a dir wikenn in fini, se lo kou. Oh, yes, yeah. Vit, vit, vit. Sinon, tou keksoz in pas byen. Ki ti annan lespes kalite lapli, loraz, ki mannyer in pase kot ou, napa nanryen ki'n arive? Non, napa nanryen, selman ti'n fer serten plan, apre mon bezwen sanz plan ek sa kalite letan. A dir mwan, ti pe al Chemin Saint-Nerf. Cancel. Cancel. Konmsi mon kapab mazinen konmsi. Wi, akoz sa distans, ou ti la pour mwan desann, si lapli, fer bout sa fer. Ti pou desann la, mwan si mon ti pou desann, bloke semen, port lari, napa semen pour pase, napa kot pour ale. Ta lapli, me selman apre mon krwar in fer bo tan. Apre in kalmi selman, wi, apre in kalmi ki nou ti krwar i pou persiste. Wi, wi, wi. Me selman apre in kalmi, mon pe zis swete ozordi la, i dir ankor loraz ozordi, mon pe zis swete ki pa pe fer sa bann problenm. Pa fer problenm la ozordi, pa fer parey Sanmdi, si pou fer, fer trankil, pa fer plis ki sa. Stephanie, alor, ozordi bomaten, nou zwenn pour nou koz en pti pe health and safety in workplace, zisteman, ou sorti kot Departman Lanplwa. Si nou koz en pti pe li menm li, nou pe koz dan tou landrwa travay, zisteman, i pa okenn ki eksepsyonnel. Ozordi nou pe koz en pti pe, nou pran sa bout li menm, dan tou landrwa travay, letan zot pe fer zot monitoring, ki mannyer health and safety i marse? Ok, so nou, letan nou pe fer nou monitoring, nou annan sa lalwa lasante, en dekre, si ou le, lasante ek sekirite dan travay. So, atraver bann lenspeksyon ki nou fer dan bann landrwa, anmenmtan ki nou get kondisyon lanplwa, nou osi get sa laspe health and safety. Akoz anba sa dekre, tou anplwayer i bezwen asire ki zot pe prodwi en lanvironnman travay ki pa pe poz okenn risk lo lasante zot bann travayer, anmenmtan lasante okenn lezot dimoun ki servi sa landrwa. Zis parey la mon'n vin kot ou, SBC i son drwa pour asire ki i pe provide ou ek en landrwa ki safe, e anmenmtan i bezwen provide lezot endividi parey mwan, ki pa travay la, me ki pe vin la, i bezwen fer sir ki son landrwa pa pe poz okenn risk lo lasante sa bann viziter osi. Me souvandfwa dan bann landrwa travay, nou vwar ki en bon pe anplwayer pa pe comply avek sa lalwa. Wi, nou vwar i ti kapab en pe pli mye. Nou annan en improvement over the years, akoz nou'n met en pe bokou lanfaz lo lapwentman bann safety officer dan bann landrwa travay, ki zot, zot annan sa responsabilite prensipal pour asire ki zot bann landrwa travay i safe. Tou landrwa ki annan 50 travayer ou plis, i devret pe anploy en safety officer. So sa bann safety officer, as part of zot bann duties toulezour, zot bezwen fer zot bann checks, fer training, en pti pe sansibilizasyon pour bann travayer dan sa landrwa, pour fer sir ki sa landrwa i an sekirite. So avek sa, nou vwar pour dir keksoz in improve en pe, parey mon dir, bann dernyen lannen la, me selman i ankor annan bokou a fer, akoz nou vwar pour dir parfwa bokou lanfaz i ganny mete lo kondisyon, e menm travayer bokou fwa focus lo zot kondisyon. Mon saler, bann keksoz koumsa. Petet ki nou menm, parfwa nou, ou pa ganny sitan bokou rapor lo bann landrwa kekfwa ki pa conducive lo kote safety. So, i kapab pli mye, me selman nou vwar pour dir i annan en improvement. Me lo kote Departman Lanplwa, letan en anplwayer pa pe comply, ouswa i tarde pour comply, or konmsi kareman konmsi pa sourd lo zot parey nou dir, ki departman i fer la li? So nou, letan nou vin nou lenspeksyon, inisyalman, si nou vwar pour dir napa okenn anomalies, nou pou donn sa anplwayer en direction to comply. I annan bann ka, sirtou lo kote safety, i annan bann ka ki ekstrenm, ki nou vwar pour dir risk, par egzanp, nou annan bann dimoun ki travay lo scaffold, petet nou vwar pour dir risk tonbe i o pour dir sa scaffold, ou pa pou kapab donn li en direction la pour dir li, be dan 14 zour aranze. Sa i en keksoz ki bezwen ganny fer imedyatman. So i annan prohibition notice osi ki nou donnen, ki sa louvraz i bezwen ganny arete deswit, rektifye, apre ou a konmanse. Me selman dan bann lezot ka, petet si napa bwat first aid, safety equipment, bann keksoz koumsa, i annan bann direction ki nou donn anplwayer pour li comply. Nou donn li en dele letan, 2 a 3 semenn, ankor baze lo risk ki sa danze ki nou'n vwar i poze. E la, apre sa dele letan, la nou fer nou follow-up inspection pour nou vwar si in fini comply. Me dan lenstans ki pa comply, nou vwar pour dir lo kote safety, in the majority of cases, bann landrwa i comply, konpare avek kondisyon lanplwa, ki parler ou ganny en pti pe plis sa retisans from anplwayer. Me selman si nou vwar okenn ki pa pe comply, then nou kapab pran aksyon legal. Mon ti pe vin kot sa bout, konmsi mon ti a dir, how far do you go, si okenn penalty, oubyen si zot annan sa ledan pour morde. Wi, si pa pe comply, me se pa mon dir, lo kote safety, akoz laplipar ditan nou'n ganny bann anplwayer ki'n comply, so nou pa'n bezwen ariv sa zistans. Zistans ki nou'n arive i konsern bann aksidan, nou annan aksidan ki nou'n vwar pour dir sa aksidan in arive akoz serten defayans ki keksoz ki devret an plas dan landrwa travay ki pa ti an plas. Lo kote aksidan dan travay ki'n menm rezilt to lanmor, sa nou'n deza anmenn en ka ankour e sa landrwa ti ganny prosekite. Me selman dan bann lezot ka, parey mon pe dir, plizoumwen bann landrwa i comply. Me selman lo kote kondisyon lanplwa, li nou vwar pour dir, bokou fwa nou vwar nou pe bezwen al fini dan legal action, akoz anplwayer pa comply. Nou ganny bokou sirkonstans ki relate to peyman saler. Nou vwar bokou travayer ki pa pe ganny peye zot saler, ki pa pe ganny kontra, yes, overtime. Si mon pran en legzanp, en travayer, si travay lizour, i dir 8 er, 4 er, me selman i ganny en call, i dir li, vin 6 er, ou konnen, vin 6 er edmi, 6 er edmi bomaten, kan i sipoze 8 er bomaten, i vin 6 er edmi bomaten, me selman 7 er diswar, i ankor pe travay. I pa ganny okenn overtime. I pa ganny okenn overtime. I sipoze gannyen. Akoz nou tou nou annan en kontra. So, lalwa lanplwa, i dir pour dir maximum erdtan ki dimoun i kapab travay par zour i 12 erdtan, e par semenn i 60 erdtan. Prezan ou pandan ou kondisyon ou, i annan ou kontra ki letan ou antre ou sinyen, petet pour mwan i 40 erdtan, pour ou i 50 erdtan, pour mwan i 8 er 4 er, pour ou i 8 er 6 er. Me selman ou kontra i pou dir ou ki ou erdtan travay. So si ou pe fer mwan fer an adisyon to sa ki mon dan mon kontra, definitivman, lalwa i dir ou kapab donn mwan en pe konman time off, me selman at least dan bann hours ki mon'n accumulate konman overtime, en tyer i bezwen ganny peye, e sa lot tyer ou kapab donn mwan konman time off. Me selman ou bezwen ganny reminere, pa kapab zis mon vini, mon travay, mon al tay, fini koumsa menm. Me selman sa, mon kontan letan ou dir sa zafer reminere. Me pa tou dimoun ki ganny reminere, me selman ou travay, e si ou pa report, ou ganny problenm. Nou pran en lot legzanp. Pour bann ki fini travay 10 er diswar, i pe leve 3 er bomaten pour li al repran ankor en shift. E sa souvandfwa i sa. Wi. Lo kote fini avek konmanse, lalwa i dir pour dir ou bezwen annan sa 8 erdtan break. Malerezman, nou pa pe konsider kekfwa zistans ki sa dimoun pe reste. Me selman kot ou shift i fini, par egzanp, si ou ti fini 10 er, pli boner ki ou pou kapab konmanse i 6 er bomaten. Akoz between ou fini ek ou konmanse, i bezwen annan en break 12 erdtan. Miss Boniface, sa pli boner i 3 er bomaten, i pa pe konmanse 6 er. Wi, be sanmenm sa dimoun i bezwen raporte pour li vin, nou dan nou seksyon registration and advisory, ki okenn dimoun ki annan okenn konsern, i devret raporte, e la dan nou ka, la kot lenspeksyon i antre, kot mon seksyon. Sa vedir kwa, zot al vizit la, zot al vizit sa landrwa? Wi, nou al vizit. Sa seksyon Labour Inspectorate, nou fer bann lenspeksyon dan tou landrwa travay. Kot i konsern prive, lenspeksyon i ganny fer pour get kondisyon lanplwa e osi sa laspe lasante ek sekirite dan travay. E dan bann departman gouvernman nou get zis lasante ek sekirite dan travay. Akoz nou deza annan PSB ki li ki regulate kondisyon lanplwa bann public servant. So vizit i ganny fer, bann vizit routine, kot nou pa bezwen konplent. Bokou fwa i annan dimoun i krwar pour dir, si lanplwa in vin kot mwan pour nou fer vizit, i annan en konplent. Nou pa bezwen konplent. Lenspeksyon, i annan lenspeksyon routine, nou bann zofisye i ganny allocate avek bann diferan lendistri, e sa zofisye li baze lo dernyen fwa ki vizit ti fer dan sa landrwa, i schedule son bann vizit, e i al fer son vizit pour get kondisyon lanplwa ek lasante ek sekirite dan travay. Me apre nou osi reakte lo konplent, parey dan bann ka la ki ou pe dir, si okenn dimoun i vin ek serten konsern, i al kot sa seksyon, i annan en statement form ki ganny donnen kot i met son konsern, ki letan i al kot sa zofisye ki pe al sa vizit, i konnen egzakteman ki konsern ki'n ganny met devan e i kapab met en latansyon spesyal. Nou fer sir, letan nou pe interview anplwayer, letan nou pe interview travayer, nou fer sir, nou demande, nou focus en pti pe lo sa konsern ki'n ganny mete, pour nou kapab vwar whether i fonde oubyen non. E si la nou vwar pour dir wi, parey dan sa ka, la anplwayer i ganny son direction ki i pou bezwen fer le neseser pour li rektifye, compensate sa travayer pour sa bann overtime ki'n fer, e konmsi over time, parey, si i annan nesesite, lalwa i dir li pour dir, parfwa i annan nesesite ki ou bezwen fer overtime, me selman nou zis fer sir ki sa dimoun i ganny compensate byen. Nou ganny compensate e nou ganny lakor pour dir, be, mon pe fer overtime. Wi, wi, nou ganny lagreman avan ler ou dir mon fer sa bann zafer. Pa akoz nou ganny lagreman, apre, ler mon'n fini travay, ou pa konnen, ou pa konnen. Wi, akoz overtime osi, bokou fwa ou ganny bann konsern, akoz ou al dan en landrwa, travayer i dir i pa pe ganny compensate pour overtime. Ler ou demann anplwayer, i dir ou li pa ti dir sa dimoun reste. So, i enportan, wi, i enportan, menm si pa'n ekri, me selman, anyway, nou advice, parfwa dan landrwa ki kapab met a dispozisyon bann form, kot i enportan ki toulede parti i konnen, pa mwan, Stéphanie, mon annan mon louvraz, mon anvi tire, petet vre ou donn mwan serten deadline, me selman pa'n arive meet 4 er, mon dir, be, mon ava reste ziska 6 er. Definitivman, ou pou claim overtime. Anplwayer pou dir, be li pa ti dir ou reste, li ti les ou 4 er, donn li, be si ou'n reste, sa i ou zafer. So, toultan nou dir i enportan ki annan sa lagreman, sa diskisyon ant sa de parti. Si ou'n dir mon vini, i annan louvraz ekstra pour fer, mon vini, then ou bezwen compensate mwan pour sa bann adisyonnel. Ki anmenn mwan lo sa bout ki fer travayer fristre, ki fer annan lakoler, ki fer degoute pour vin travay, dekourazman, an tou sa la. Wi, wi, nou vwar parfwa i annan bokou dekourazman akoz kominikasyon i enn bann eleman ki key, e parfwa dan travay nou vwar pour dir i mank en pti pe sa kominikasyon ki fer bokou fristrasyon. Parey nou, nou seksyon Labour Inspection, nou manda prensipal se pour enforce sa de lalwa ki mon'n mansyonnen. Me selman an menm tan nou get en pti pe sa relasyon endistriyel. Akoz parfwa nou vwar, wi, lo kote lalwa, tou keksoz i an ord, me selman lo bann relasyon endistriyel between en staff avek son supervisor, avek manager, parfwa nou vwar pour dir petet i pa pe mars tro byen. Ditou, Miss Stéphanie, e ler ou tann i dir, mwan, kot mon immediate, nou fer li par channel, mon immediate, immediate pa pran en ka, mon demande pour vwar HR, HR osi pa pe dir, anvoy demen tanto, demen tanto, zis serten dimoun i ganny proteze, i ale dan sa laliny koumsa. Wi, sanmenm sa. Koumsa ki nou enn parmi bann rekomandasyon, parey letan i pa, i annan bann sitiasyon ki nou vwar petet ki pa dan lalwa, me selman parey mon dir ki as enportan, kot la bokou fwa nou war nou pe fer bann rekomandasyon avek anplwayer. Par egzanp, lo kote kominikasyon, i souvan ou pou vwar dan bann gran landrwa sirtou, akoz lo kote lalwa ou pou vwar tou keksoz pou an ord. Me sa laspe kominikasyon, relasyon, sa parfwa ki nou vwar nou pe bezwen rekomande zot si annan issue, call in sa dimoun, koz avek li, fer li vwar kwa ki bezwen improve lo la. Akoz en dimoun letan i pa happy dan son landrwa travay, ou pa ekspekte i pou prodiktiv. Ou konpran? I mars ansanm tou sa la, definitivman. Pa akoz ou pou dir mwan, a, be ou zis vin get tou lalwa sorti ale, ki ou pe rode lo sa bout, me selman i as enportan pour li, anyway, nasyonalman, akoz nou anvi en productive country ki nou bann dimoun i prodiktiv pour kapab kontinyen fer lekonomi Sesel devlope. Ou travayer bezwen annan satisfaksyon dan sa ki pe fer, akoz ler mon ti antre travay, mon job description ti sa, ti sa, ti napa lot. Wi. Ou konpran? Apre, i annan dimoun ki pe demande nou bann telespektater ozordi bomaten, pe dir, bonzour, eski i forse pour fer overtime? Non, i pa forse, me selman lalwa i dir li menm pour dir i annan bann sirkonstans ki ou bezwen fer overtime. Par egzanp, bann travayer ki dan essential service, ou travay PUC, en tiyo in kase. Nou pa pou kapab nou tou, nou pran mar bato, mwan mon pa pe ale, mon ler travay in fini. So, i pou annan sirkonstans ki wi, ou anplwayer pou apros ou. Si ou annan en sitiasyon ki ou pa pe kapab vini, mon mazinen i ava en diskisyon ankor ant zot de, ki mwan mon pa pou kapab vini, kekfwa tyek sa lot dimoun, me selman i annan sitiasyon, sirtou dan bann servis esansyel, kot i pa forse, me selman i annan sa nesesite pour fer overtime. Pour fer overtime. Vwala, mon mazinen pour ou ki'n demann nou ou kestyon, ou'n ganny larepons pour ou kestyon. Si nou pran en lot kestyon sorti kot nou bann telespektater, i dir, "Hi madam, just asking, eski sa maximum 12 hours work includes lunchtime as well?" I enkli 30 minit break. As per lalwa lanplwa, tou dimoun, dan nou letan travay, i enkli 30 minit paid break. Savedir si dan mon 8 er, 4 er, mon ganny 1 erdtan manze, mon pou dir mon letan travay i 7.5 pour sa zour. Me si mon pe ganny 30 minit manze, la mon pou pran the whole 8 hours. OK. Vwala larepons zot kestyon. Mon kontinyen anvoy zot kestyon. En lot i dir, "Hi, bonzour, bonzour bann madanm osi, bonzour." I dir, "Please, mon anvi konnen lo kote overtime, kot lasante, si nou'n fer overtime, par egzanp, ou'n fer en mwan avril e ou dir ki ou pou ganny peye apre lot mwan, akoz mon in fermen, mon pa kapab konpran akoz mon toultan, si lanplwa i vin vizite dan sa bann sant lasante, sirtou kot bann sant ki fer shift. Nou vwar sa kestyon shift i pe vin en pwen la bomaten depi ler nou'n konmans nou topik konversasyon. Mon mazinen lanplwa i fer son vizit, lenspeksyon dan tou departman travay. Wi, selman parey mon'n dir, bann departman gouvernman, nou pa gete kondisyon lanplwa. Akoz parey laplipar nou, nou tou ki dan public service, nou konnen, nou tonm anba PSO, ki PSB ki annan sa mandate pour regulate kondisyon travay dan bann landrwa gouvernman. So, dan bann landrwa gouvernman, nou pou vin get selman sa laspe health and safety, me en dimoun ki annan okenn queries ki dan departman gouvernman, i toultan kapab kontakte PSB for bann klarifikasyon. Miss Stephanie, annan sa en kestyon, mon pa konnen si i tonm anba ou parasol, so mon a zis demande, e ou ava donn en direktiv sa madanm, si sa madanm oubyen sa msye, si i pa tonm anba ou direktiv. I dir, "Hi Carol, good morning." Morning osi. I dir, "Dir sa madanm enlighten mwan en pti pe lo sa size en travayer fek antre dan lanplwa 2 mwan, 2 mwan edmi pase, mon'n met li lo probasyon 3 mwan. Pandan sa letan, in ganny li 10 zour konze dokter, konze dokter, mon santi mwan en pe kwense, konbyen sick leave en travayer i entitled dan en lannen, silvouple?" So, en travayer i entitled to 21 zour konze dan lespas 12 mwan, wi. 12 mwan. 12 mwan. So, ler nou dir 12 mwan, a sak fwa ki i vin ek en sick leave certificate, nou get sa dernyen 12 mwan, savedir nou pou get sa menm dat lannen pase, ki term sick leave i fer li pour nou konnen whether i pou ganny peye ouswa i pou unpaid. Akoz ou entitled 21 zour paid leave, sick leave, apre ou entitled 7 zour pour zanfan dan sa menm peryod 12 mwan. So, e si ou ospitalize pandan ki ou pankor fini exhaust ou 21, ou ospitalize, ouswa ou ganny confine at home, kekfwa ou kas lipye, dokter i dir ou ganny confine at home, then ou ganny ou a further 30 zour. Nou fini ou 21, ou antre lo ou 30. E si ou fini exhaust toulede ou 21, e ou ospitalize, ou ganny ou 30, la ou al lo unpaid leave, ki li i 60 zour. So, savedir, en dimoun, kan i rantre, son premye papye sick leave ki i anmennen, nou konnen pour dir i annan sa entitlement 21 zour pour sa 12 mwan. Vwala, en pti pe bann larepons ki zot pe gannyen ozordi bomaten. Mon war zot pe kontinyen type, parey nou dir, kontinyen anvoye, Miss Stephanie la i a reponn zot kestyon. Antretan ki mon pran en lot kestyon, nou pe koz en pti pe lo statistik prezan, Miss Stephanie, statistik lo non-compliance, e ki, to what extent ki sa bann ka in arive lo kote enforcement? OK, so, parey la, lannen pase, nou lenspeksyon, nou ti fer apepre 500, 530 lenspeksyon, e ladan nou annan apepre 200 dan sa 530, kot nou'n vwar bann non-compliance. Me selman parey mon pe dir, laplipar de ka, bann anplwayer i comply. Nou vwar ki toulezan nou annan apepre en 20 a 25 ka ki nou vwar nou pe al fini dan legal action. Akoz, parey mon dir, annan defwa kan menm ou vwar ou pe donn bann direction, parfwa menm trwa direction nou donnen, nou donn zot, wi, nou donn zot sa premye let, kot nou donn zot sa 14 zour pour comply oubyen mwens, baze lo gravite, nou donn zot en reminder e nou follow ek en final notice. E ou still vwar i annan lenstans kot anplwayer pa comply. Bokou fwa i akoz bann dokiman ki nou pe demande letan nou fer nou lenspeksyon, lafason ki nou fer nou lenspeksyon, nou enterakte avek anplwayer premyerman, i annan serten kestyon ki nou demann li, apre nou fer interview ek bann travayer. E on top of that, nou demann bann dokiman. So, si letan mon'n vini, mon'n koze ek ou, dir mwan, wi, mon pe peye, mon saler i oke, tou keksoz i oke. E letan nou demann dokiman, parfwa nou vwar pour dir, ou pa pe pey an akor avek petet minimum wage, ouswa i annan dokiman ki nou demann ou ki ou pa pe kapab prodwi pour prouve ou'n peye. So, nou annan bokou ka ki nou'n anmenn ankour, akoz nou pa pe ganny dokiman. Pour nou kapab bouz to the next step, par egzanp, si mwan ou dir mwan ou pa'n ganny peye, mon pou konmans avek demann dokiman pour konfirmen, e nou vwar anplwayer ki pa donnen. So, nou vwar bokou ka ki nou pe bezwen anmenn ankour pour nou kapab fors li donn nou sa dokiman, pour nou kapab bouz to the next step, si ou annan issue avek ou saler ki below minimum wage, ouswa si ou pa pe ganny peye. Eski ou pou konnen ki bann sekter ki pe endike ki the most non-compliance? Ou ganny plis dan konstriksyon. Bokou non-compliance i dan konstriksyon. Lo kote peyman, nou ganny bokou konsern peyman. Parfwa nou ganny en pe lo laferm, me selman i pli prominan dan konstriksyon. En lot kestyon, kot nou parl en pti pe, prezan, en pti pe, nou pe koz safety, nou koz lasante mantal, prezan, anplwayer, bann travayer dan landrwa travay, nou koz en pti pe kot, where does mental health is within, avek bann safety protocol and how is this safeguarded? OK. So, lo kote mental health, anyway, i byen demann sa kestyon, akoz zisteman pour nou World Day for Safety at Work ki tonm demen, tenm ki ILO in swazir pour sa lannen, i annou asire ki nou annan en lanvironnman ki psychosocially safe, ki en tenm ki focus en pti pe lo sa laspe mantal. E nou vwar ki nou Sesel, parey nou lalwa, i bokou lo kote fizik, akoz nou pe koz 30 an, 40 an, 50 an pase. Sa ki ti menm danze dan landrwa travay, vey sa difil, tansyon tonbe, bann keksoz koumsa. So la nou sa lannen la, depi lannen pase, nou'n konmans prosedir pour nou kapab amann nou lalwa lanplwa, pour nou kapab include bann emerging hazards ki pe vini, ki pa ti as komen 30 an, 40 an pase, letan nou ti fer nou lalwa. Me selman i osi en laspe ki, atraver nou bann antretyen, menm si pa something ki nou kapab enforce, me selman atraver nou bann antretyen ki nou gannyen avek anplwayer, ki nou pe toultan advise zot pour zot fer sir ki zot landrwa, akoz nou get laspe mantal, parfwa i annan pour fer ek workload, avek bann long hours, ou pa ganny ase rest, avek rol, en dimoun i vin travay, i pa konnen ki son rol, i pa ganny sipor. So sa i vin en pti pe sa rekomandasyon ki mon pe dir ou nou fer pandan lenspeksyon, akoz li ki konekte avek sa laspe mantal. E sa tenm osi la pour sa lannen ki pe dir nou, nou bezwen focus en pti pe lo la, nou bezwen realize pour dir danze dan travay, i pa zis danze fizik. Konpran? Akoz bokou fwa, petet nou fer nou lenspeksyon, ou ganny en dimoun ki pe dir i fatige, me selman ou pou dir, a, i pa dan lalwa. Ou konpran? Me selman nou vwar pour dir i en laspe ki as enportan ki sa danze fizik. So la, kan nou vin ek nou bann rekomandasyon ek anplwayer, bann HR, vwar ki mekanizm ki nou kapab mete dan nou landrwa travay, ki fer bann welfare activities, kot travayer i kapab detann, si annan posibilite, fleksibilite dan ler travay, bann keksoz koumsa, ki nou demann, nou ankouraz zot pour zot kapab vin avek, pour redwir en pti pe sa presyon lo travayer. E souvandfwa nou tande dir, "Be, mon sa laba, bann i tir lizye, ou gete ki ler ou antre, gete ki ler ou sorti, se pa kwa," ou annan, ou santi i annan sa pti fristrasyon koumsa. Wi, wi, parfwa, wi. Wi, i annan koumsa. E zisteman, Miss Stephanie ozordi in anmenn de hotline pour nou, pour kapab telefonnen. Sa de hotline, i pour kwa li, Miss Stephanie? So, nou annan premye hotline, sa 1280, li i pour bann kondisyon, si annan okenn, petet okenn endividi ki vwar pour dir, zisteman, nou pe met lo televizyon la, sa de hotline ki ou kapab call. Wi, so 280 40 41, i plito atase avek nou bann welfare officers, kot zot get en pti pe kondisyon travay bann non-Seychellois. So, nou annan Seselwa ki call, nou annan etranze osi ki kapab call lo la, si zot santi pour dir zot drwa travayer pe ganny abize, me plito non-Seychellois. E nou dezyenm nimero, 282 34 00, li atase avek en zofisye dan seksyon lenspeksyon, ki seksyon kot mwan mon sorti. So, okenn travayer ki annan okenn konsern, be it lo son kondisyon lanplwa, ouswa lo son kondisyon lasante ek sekirite dan travay, i kapab call sa nimero, kot i met son konsern devan nou. E la parey mon'n dir, nou organize pour nou vin fer en lenspeksyon, pour nou vin vwar natir sa konplent, e pour nou kapab pran aksyon neseser. E byensir, bann lezot kestyon ki nou pe gannyen, nou pou al en pti kou lo kote public holiday prezan ki tonm dan Dimans, sa enn i dir. Lo kote public holiday ki tonm dan Dimans, i rann Lendi, si ou vin travay Dimans, eski i vedir ki ou, i konte, oubyen i pe kont zis sa Lendi? Mon pe koz lo bann staff, travayer lasante dan sa ka. OK, so an zeneral, mon pou advise an zeneral, lo lalwa lanplwa ki i dir, pa lalwa lanplwa, me the Public Holiday Act ki li i dir. So Public Holiday Act i dir ki kan en konze piblik i tonm Dimans, sa zour swivan ki sa Lendi, li osi i vin en konze. Savedir nou pa pe koz rann, sa enn ki'n vin Dimans, i pou ganny rann Lendi, me si en dimoun in travay toulede zour, that is Dimans ek Lendi, i bezwen ganny rann or ganny peye pour toulede zour, akoz toulede zour i en konze. Sa Dimans i en konze, Mon a ganny peye, mon a ganny rann, e si mon vini Lendi, mon ganny peye, mon ganny rann. Toulede zour i vin en konze. Sa dapre Public Holiday Act. Vwala bann larepons pour zot kestyon. Bonzour, be i annan landrwa travay ki travayer i work bann extra hours, but zot pa pe ganny peye zot overtime par mwan, but zot anplwayer i pey zot sa bann extra hours tou le lafen lannen as a bonus. Eski i en pratik ki normal sa, Miss Stephanie? Non, i pa normal, akoz overtime pa kapab bonus. Overtime mon'n travay, nou ava agree, parey premye kestyon, e wi, ti koz lasante. So, me selman nou ava get li dan, si ti en landrwa prive ki ti'n demann sa kestyon. Wi, nou konsyan pour dir parfwa i annan sa dat ki nou dir parey kont in fermen, so i pou normal. I pa dir kan ki bezwen pey ou, i pa dir i bezwen pey ou sa menm mwan. Ok, me selman i pou kalkile, ok, pour dir, se fwa sa ki ou'n travay avan le 20, ou a ganny sa mwan. Me ler kont in fermen, ou a ganny dan lot mwan. So, me selman ou bezwen ganny reminere. Me somehow ou bezwen pey mwan. Definitivman. E pa pou en bonus. Akoz mon'n fini fer mon overtime, ou pe compensate mwan pour mon additional hours. Yes, mon pa kapab, mon fer overtime, menm Avril, ou pe pey mwan Desanm. Definitivman, sa enn pa pe normal sa. Be ki zot fer la, zot raporte? I kapab raporte, wi. Raporte par lo sa nimero ki nou'n donnen, ouswa zot kapab vin an personn, parey mon'n dir, nou annan nou seksyon Registration and Advisory, kot ler zot vini, i annan en statement form ki nou donn zot pour zot met zot konsern, ki i desann anba kot nou seksyon lenspeksyon, kot la nou al fer en vizit ouswa investigation baze lo ka ki'n ganny met devan. Me selman i kapab vin devan avek spesifikman sa landrwa travay. Sa landrwa travay. Wi. Be annou sa fer Sanmdi Dimans, en, pour en kestyon ki'n vini. Be lo annual leave, sa Sanmdi Dimans, ki mannyer i ganny konte li? So annual leave, ler ou pe pran ou period annual leave, ou pa kont Sanmdi ek Dimans. Ok. Savedir si mon konmans mon konze Mardi, mon'n pran 5 zour, ou a kont mon Mardi, Merkredi, Zedi, Vandredi, ou a sot Sanmdi, Dimans, ou a kont Lendi, mon vin travay Mardi. Me par kont en dimoun ki li travay dan Sanmdi, si i pran 5 zour, i konmans Lendi. So i pou pran Lendi, Mardi, Merkredi ziska Vandredi, li Sanmdi i pou bezwen tournen li. Wi. Pour ou kapab benefisye ek sa weekend, fodre dan ou period konze. Nou pe sote, nou pe kontinyen ou konze. Pa ou'n fini ou konze Vandredi, akoz sa osi, parfwa i annan sa konfizyon, kot i annan travayer i dir, be mon'n fini mon konze Vandredi, i pe dir mon vini Sanmdi. Si ou dan en travay kot ou travay dan Sanmdi, ou pou bezwen travay, akoz ou konze in fini. Nou ki petet mon pa travay Sanmdi, Dimans, i pou normal. Sanmdi, Dimans, i weekend, mon ava vin Lendi. Me selman pour en dimoun ki travay Sanmdi, pour benefisye, fodre i dan ou period konze. Ou pran 6 zour ki fini Lendi, la ou a benefisye ek sa weekend. Ek sa weekend. Nou pe fer byen kler, Kreol, nou pe fer byen kler, mersi pour zot bann kestyon. Bon, pe text, Miss Stephanie, mon pou sey mon mye pour mon sey lir tou zot bann text, i dir, bonzour, sa de zoli madanm, bonzour osi. I dir, si ou dan sick leave, ou bezwen vin resume, si ou dan off ouswa ou dan rest osi, ou bezwen vin resume, ki mannyer i marse la? So, sick leave, li, i ganny konte konman ou ti la. So, dan Lalwa Lanplwa ankor, kondisyon travay, en dimoun i bezwen ganny son off within a period 7 zour. Savedir si mon pe travay, mon konmans Lendi, pli tar Lendi prosen, mon bezwen pey off. Mon pou travay mon 6 zour, apre mon Lendi, Mardi, Merkredi, Zedi, Vandredi, Sanmdi, pli tar Dimans, mon bezwen off. So, en dimoun pour son rest day, i pou depan ki mannyer sa dimoun pe off. So, si ou abitye off tou le 7 zour, lo ou setyenm zour, parey Lalwa i dir, ou ganny en sick leave petet en zour, de zour davans, lo setyenm zour, ou ganny ou sick leave. Akoz ou'n, parey ou ti pou mon dir ou, sa legzanp ki mon'n servi, ou'n off, ou'n ganny ou sick leave Vandredi, Sanmdi, Dimans i setyenm zour depi ou dernyen off, ou pou ganny ou zour off. However, i annan landrwa travay petet ki off apre 4 zour, apre 5 zour, pli boner ki sa ki Lalwa i dir. So, dan bann ka koumsa, si ou ganny ou zour sick leave, kekfwa lo ou trwazyenm, ou katriyenm zour, ou anplwayer i kapab dir ou resume duty, me i a fer sir ki by setyenm zour depi kot ou ti off, ou ganny sa off. Me selman i pou kapab dir ou, akoz la, ou pe ganny ou off pli boner ki sa ki Lalwa pe demande. So, dan ka koumsa, i kapab dir ou resume, e ou ava travay sa de zour, by setyenm zour, ou ava ganny ou off. Ou ava ganny ou off. Wi, me selman si li anvi, akoz parey letan mon pe eksplike la, kekfwa dimoun pa pou pick li up byen, si zot anvi en leksplikasyon ase pli kler, Zot toultan kapab call sa nimero, si fodre asize, montre byen lo kalandriye, ki mannyer i marse, nou kapab fer sa. Nou konte, nou fer matematik. Alor, tousala ou kapab fer sa, bann dimoun i kapab zis walk in, oubyen call sa de hotline ki nou'n donnen pour ganny pli bon klarifikasyon parey zot pe fer ozordi bomaten, nou vreman apresye. E annan dimoun ki dir, eski en travayer i kapab ganny termin son lanplwa on the spot without notice, vice versa? E sa zafer al lanterman, a wi, sa i vin en lot zafer dan li menm. Al lanterman la, ki mannyer i marse? Lanterman napa attendance, napa nanryen, menm zafer. Lanterman, sa i pou bezwen en diskisyon avek ou anplwayer. Lalwa i dir ou kapab ganny time off with or without pay pour attend to okenn keksoz, me selman i bezwen diskisyon. Napa anywhere ki pou dir wi, i bezwen release ou, non, i pa bezwen release ou. Sa i en konversasyon ki sa dimoun li i gannyen avek son anplwayer. Me premye parti son kestyon ti... An premye, mon a zis regarde ankor en pti kou, mon a tourn lo li en pti kou, avan mon perdi, i dir, an terminasyon, i dir, eski en travayer kapab ganny termin son lanplwa on the spot without notice? Si in fer en lofans disipliner, wi, kapab, me selman lofans disipliner, avan ki nou pran okenn mezir, i bezwen en investigation ki ganny fer. So, si en sitiasyon ki'n arive, investigation in ganny fer, sa dimoun in eksplike, me nou vwar pour dir wi, ou responsab, wi, i kapab ganny terminate without notice. Vwala bann larepons pour zot kestyon avan nou separe. Miss Stephanie, parey nou pe dir sa lazournen i tonm demen, ki bann, i annan gran preparasyon, me zot pe kontinyen fer zot lenspeksyon, zot bann routin? Wi, nou kontinyen fer nou bann lenspeksyon. Ordinerman pour World Safety Day, nou fer zis en mesaz from the minister. Akoz nou, an pli tar, an Novanm, nou organiz Safety Week. E la kot nou met tou nou bann aktivite, sansibilizasyon, bann diferan aktivite, nou advise bann landrwa travay osi pour come up ek bann aktivite dan zot diferan landrwa, zot osi pour promot sa lasante ek sekirite dan travay. So sa nou fer li dezyenm semenn Novanm toulezan. E mon pou termin ek sa en kestyon, enn ki an Angle. While we enforce, how do we also ensure that we remain logical in our approach? Meaning, how do we ensure that compliance to health and safety measures does not become a burden to investment? Well, sa i en laliny blurry line between enforcement ek parey ki li pe dir. Akoz letan nou pe koz lasante ek sekirite dan travay, nou pe koz lasante dimoun la. Wi. Nou pe koz en lanmor i kapab arive si nou pa met mezir an plas. An plas, yes. So pour nou sa ki primordyal. E nou vwar pour dir lo kote safety, par egzanp, menm bann medical test ki bezwen ganny fer, PPEs ki devret ganny donnen travayer, i pa devret vin okenn kou lo travayer. Sa i bezwen ganny fer par anplwayer. So, i en laliny ki dan milye, me selman nou, nou focus i lo, nou pa vle bann keksoz ekstrenm, me mezir i bezwen ganny met an plas. Akoz nou pe, mon pe dir nou pe koz lasante, ki enn, lavi parey nou dir enn menm. Lavi sak endividi. Nou pa kapab konpromiz lavi pour lenvestisman. Konmsi i may ansanm, me selman an menm tan, lo kote travayer osi, nou demann responsabilite. Par egzanp, annan travayer, ou donn zot bann lekipman protektif, de zour in kase, de zour in zete. Konmsi i en balans. Ou konnen, parey la nou dir anplwayer, letan ou pe donnen, fer li siny en pti papye, konmkwa ou'n issue tel dat, si ou vini dan en semenn, ou napa, sorry, ou pou bezwen fer ou debrouy ou menm. E letan nou pas nou lenspeksyon, ou kapab montre nou, be gete, mon ti donn li en semenn pase, i pa kapab dir mwan i napa. So, i dan sa laliny ki nou gete, me selman nou toultan dir ki nou pa konpromize. Nou bezwen met tou sistenm an plas dan nou landrwa travay pour nou asire ki nou pa pe koz okenn danze lo lasante nou bann travayer. Vwala bann larepons pour zot kestyon, Miss Stephanie. Mon vreman kontan nou'n abord en pe sa size, nou pe koz lokazyon lazournen ki tonm demen ki Miss Stephanie in vini koz en pti pe. Lalwa i an plas, okenn keksoz, nou'n met de hotline lo televizyon ki ou a kapab call, sinon just walk in kot Departman Lanplwa, fer zot konplent byen formelman, e tou keksoz ava gannyen. I annan bann monitoring, lenspeksyon ki ganny fer. La hotline nou'n mete 280 40 41, 282 34 00. Silvouple, pa ezite pour lev en telefonn, pour call. E la, met zot konplent devan e lenspeksyon i ganny fer. Miss Stephanie, bonn fet demen. Mersi. Pas en bonn zournen ozordi. Mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten, nou vreman apresye. Si nou pou koze, nou pou koze ziska demen bomaten, mon war mwan. Wi, akoz sa i en topik ki tou dimoun i annan kestyon, wi. Mersi, mersi bokou, Miss Stephanie. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon. E Sesel, vwala, nou pe vwar en sel kou, nou fek pe koz tribute, nou pe koz, byensir, nou bann artis ki pe kit nou, nou bann mizisyen ki pe kit nou, me i annan en lot artis osi ki'n kit nou, nou'n aprann son lanmor yer, en artis morisyen tre popiler isi Sesel. Annefe, son bann sanson i perse partou Sesel. Lannen pase, i ti vin Sesel, i ti vin fer en konser mizikal avek Jarimba, si mon pa tronpe, selman i ti'n deza vini avan. E vwala kot nou aprann lanmor Ras Natty Baby, li osi ki'n kit nou, vwala, yer. E ozordi osi, nou pou pas nou senpati senser avek lafanmir e lepep morisyen, lepep morisyen osi, e bann dimoun ki travel, nou ale vini Moris tou lazournen, bann ki'n al get son show, tousala. Alors nou osi nou partaz nou senpati e nou fer tribute pour li la bomaten avek sa enn sanson.